म अम्बिका हाङबाङ नमस्कार गर्दै आइपुगिसकेँ। अङ्ग्रेजी सिके रेडियो कार्यक्रममा यहाँहरू सबैलाई स्वागत गर्छु। चैत्र 11 गते यता देश लकडाउनमा छ। सायद हाम्रो दैनिकी फेरि के होला, होइन त? लकडाउनलाई विभिन्न माध्यमबाट शिक्षा हासिल गर्ने अवसरको रूपमा पनि प्रयोग गरौँ, हुन्छ होइन? ल त विद्यार्थी भाइ बहिनी हो, अब रेडियो सेटको नजिक आउनुहोस् है। यो अङ्ग्रेजी सिके रेडियो कार्यक्रम हरेक दिन यसै समयमा रेडियो ताप्लेजुङ 94 मेगाहर्ज र रेडियो आठराई 101.2 मेगाहर्जमा सुन्न सक्नुहुनेछ। नोटबुक, कलम, पाठ्यपुस्तक र रेकर्ड गर्न मिल्ने सामग्री तयारी अवस्थामा पक्कै राख्नुभएकै होला, होइन? यदि छैन भने तयार गर्दै गर्नुहोस् ल। आजको बसाइमा अनिवार्य अङ्ग्रेजी विषय अन्तर्गत कक्षा 11 को द म्याजिक अफ वर्ड्स भित्रको एक कथा अन द भ्यानिटी अफ अर्थली ग्रेटनेस अर्थात् पृथ्वीका महानताहरूको अर्थहीन घमण्डको बारेमा चर्चा गर्नेछौँ। आजका प्रस्तुतिका झलकहरू। Whose potent hug was feared by all. The worst of great Julius Caesar is kept in the shelf. ल त विद्यार्थी भाइ बहिनीहरू, ढिला नगरी आजको बसाइको उठान गरिहालौँ। प्रस्तुति सहित आउँदै हुनुहुन्छ युवराज गौतम। ल त अब कक्षा कोठामै प्रवेश गरौँ, हुन्छ होइन? Hi everyone, it's me, Yuvraj Gautam. Today also I am present here to facilitate the poem from the English book The Magic of Words from grade 11. The title of the poem is On the Vanity of Earthly Greatness. सबै विद्यार्थीहरूलाई न्यानो स्वागत। म युवराज गौतम आज पुनः अंग्रेजी विषयलाई सहजीकरण गर्नका लागि उपस्थित भएको छु। आज म कक्षा 11 को अंग्रेजी किताब द म्याजिक अफ वर्ड्स को एक कविता अन द भ्यानिटी अफ अर्थली ग्रेटनेस लाई सहजीकरण गर्न तपाईहरु माझ आइसकेको छु। सबै तयारी अवस्थामा हुनुहुन्छ हैन त? छौ सर। ल त त्यसो भए सर्वप्रथम यस कविताको शीर्षक बारे चर्चा गरौँ है। के तपाईहरुलाई भ्यानिटी भनेको के हो थाहा छ? थाहा छैन सर, भनिदिनुहोस् न के हो यो भ्यानिटी भनेको? ल सुन है त। भ्यानिटी भनेको घमण्ड वा अर्थहीन घमण्ड हो। अर्थली ग्रेटनेस भनेको पार्थिव वा लौकिक महानता हो र पार्थिव भनेको चाहिँ पृथ्वीमा भएको भन्ने बुझिन्छ। सर, त्यसो भए यसको पूरा अर्थ पृथ्वीका महानताहरूको अर्थहीन घमण्ड हो भन्ने हो सर? हो, यसको अर्थ त्यही हो। जस्तै पृथ्वीमा भएका महान बनिनेहरूको अर्थहीन घमण्ड हो, जुन घमण्ड समय सँगसँगै तोडिएर जान्छ। अब त बुझ्यौ नि? बुझे सर। Now, let's start our lesson. But before starting the lesson, I will give you some questions. And dear students, try to find the answer from the text. Now listen the questions carefully. Question number 1.
What is kept in the shelf? What is kept in the shelf? SHELF, shelf. Similarly, question number 2. What is changed into billiard balls? What is changed into billiard balls? BILLIARD, billiard balls. Now it's the time for Nepali summary. अब यस कविताको नेपाली सारांश सुनौ है त। अमेरिकन लेखक आर्थर गिटरसनद्वारा लिखित यस कविता अन द भ्यानिटी अफ अर्थली ग्रेटनेस मा कविले समय कति शक्तिशाली छ भन्ने कुरा प्रष्ट पार्न खोजेका छन्। उनी भन्छन् कि अर्थली ग्रेटनेस अर्थात् पार्थिव महानता वा भौतिक बल भनेको क्षणिक मात्र हो। यो त समयसँगै नासिएर जान्छ। त्यसैले त यस्ता भौतिक कुराहरू जस्तो बल, शौर्य, धन, सम्पत्तिको घमण्ड गर्नु हुँदैन। संसारमा भएका वस्तुहरू अनिश्चित छन्। कहिले विनाश हुन्छन् त कहिले लोप भएर जान्छन्। त्यसैले यस्ता भौतिक कुराहरूको घमण्ड गर्नु बेकार छ भनी यस कविता मार्फत सन्देश दिन खोजेका छन्। उनले यसको लागि पहिलेका भीमकाय अर्थात् ठुला ठुला डरलाग्दा जनावर र त्यसै गरी विश्व विजेता शक्तिशाली शासकहरूको उदाहरण दिएका छन्। उनी भन्छन् कि त्यस्ता शक्तिशालीहरू त नासिएर पतन भएर गए भने त्यस्तो शक्तिको घमण्ड गर्नुको अर्थ के नै छ र भनी बुझाउन खोजेका छन्। कवि मास्टोडन्स यानि कि हात्ती जस्तो जीव तर जसको दारा हात्तीको भन्दा धेरै लामो र ठुलो हुन्छ। यसको उदाहरण दिँदै भन्छन् कि तिनै मास्टोडन्सको दाराको भरमा शक्तिशाली भिडन्तहरू गरिन्थ्यो। तर आज समयसँगै ती दाराहरू बिलियार्ड बल अर्थात् स्नुकर बल मा परिणत हुन पुगेका छन्। त्यसै गरी उनले रोमन शासक शार्लमेन CHARLEMAGNE शार्लमेन जसले पश्चिमी युरोपको अधिकांश भागमा आफ्नो दरबारको बलले विजय हासिल गरेका थिए। त्यो शक्तिशाली दरबार पनि समय सँगसँगै खिया परेर सकियो भन्न खोजेका छन्। त्यसै गरी ठुलो भालु जसलाई कविले ग्रिजली बियर भनेका छन्, जसको नजिक जान मान्छेहरू डराउँथे, आज त्यसैको भुत्ला वा रौँले बनेको ब्ल्याङ्केट प्रयोग गर्छन्। र त्यसरी नै अर्का योद्धा वा शासक जुलियस सिजर जसले विश्व जितेर स्वतन्त्र भई हिँडेका थिए, आज उनको हात बिनाको आधा मूर्ति
दराज वा सोकेसमा बन्द गरी सजाउनका लागि राखिएका छन्। यसरी शक्ति नासिन्छ। यो समय सँगसँगै नासिएर जान्छ। समयले शक्तिशाली भन्दो रहेनछ, न त डर लाग्दो नै भन्छ। आखिर एक दिन त नासिनु नै पर्छ। त्यसैले यस्तो भौतिक कुराको घमण्ड गर्नु नै बेकार छ भने यस कविता मार्फत कविले भन्न खोजेका छन्। यसरी नै यस कविता अन द भ्यानिटी अफ अर्थली ग्रेटनेस को नेपाली सारांश सकिन्छ। Now it's the time to explain the stanzas of the poem. अब यस कविताका हरफका आधारमा म कवितालाई व्याख्या गर्न गइरहेको छु। ध्यान दिएर सुन है त। The first stanza is like this. The tusk that clashed in the mighty brawls of mastodons are billiard balls. मास्टोडन्सका दाराहरू जुन शक्तिशाली युद्धमा भिडन्तका लागि प्रयोग गरिन्थ्यो, ती दाराहरू अहिले बिलियार्ड बल वा स्नोकर बलमा प्रयोग भएका छन्। Now in the second stanza, the sword of Charlemagne the Just is ferric oxide known as rust. अर्थात रोमका शासक शार्लमेन, जसले पश्चिमी युरोपको अधिकांश भागमा विजय प्राप्त गरी नीति, न्याय, सैन्य संरचना सुदृढ गर्नुका साथै शिक्षा, व्यापार, कृषि, साहित्य आदिमा उल्लेखनीय योगदान पुर्याएका थिए, त्यस्ता शासकको शक्तिशाली हतियार वा तरबार जसको बलले युरोप हल्लाएका थिए, त्यो हतियार पनि खियाले नष्ट भएको छ। फेरिक अक्साइड भनेको खिया हो। Similarly, the third stanza, the grizzly bear whose potent hug was feared by all is now a rug. अर्थात ग्रिजली बियर ठूलो किसिमको भालु जसको शक्तिशाली अंगालोसँग दुनिया डराउँथ्यो, आज त्यही भालुको रौँले बनेको गलैँचामा मानिसहरू बस्छन्। Now the last stanza or the fourth stanza. Great Caesar's bust is on the shelf and I don't feel so well myself. अर्थात अर्का रोमन योद्धा वा शक्तिशाली शासक जुलियस सीजर, यहाँ प्रयोग गरिएको सीजर अर्थात जुलियस सीजर, जसले दुनिया आफ्नो बलबुताले हल्लाएका थिए, आज त्यस्ता शासकको आधा मूर्ति वा हात नभएको मूर्ति दराज वा आलमारीमा सजाउनको लागि राखिएको छ र म आफैलाई राम्रो महसुस गर्दिन, किनकि समय सँगसँगै सबैको अन्त्य निश्चित छ। यसरी कविले
समयको शक्तिलाई यस कविता मार्फत प्रष्ट पार्न खोजेका छन्। Now it's the time for summary or central idea of the poem in English. So students, be ready to write or listen carefully. The poem satirizes the persons and animals who feel vanity of earthly greatness. Earthly greatness means material or physical prosperity. Material prosperities are momentary, useless, and meaningless. But spiritual greatness is something that lasts long. The poet illustrates how strength, power, greatness, and vanity are insignificantly reduced in the course of time. To justify this fact, the poet exemplifies mastodons, a kind of elephant used to feel vanity over its powerful tusk. The bear used to be feared for its terrible hug. But in the course of time, the tusks are turned into billiard ball, and the bear skin is used to make a rug or blanket. Likewise, the Roman emperor and the great general Julius Caesar were considered to be the most powerful person. However, they are no longer remembered. The sword of Charlemagne, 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 has got the rust, R-U-S-T, rust, and the bust, B-U-S-T, bust, of Julius Caesar is kept in the shelf. They all are futile. In the last stanza, poet utters the line, I don't feel so well myself. Listen again. I don't feel so well myself. To show his own realization of the vanity of earthly greatness at a point when his own health is deteriorated, deteriorated, deteriorated. It means the poet himself feel proud for being the great poet, since he will remain anonymous in the long run. This is to say,
we take a pride in greatness is our weakness. Taking pride is nothing, just like a bubble of water, in the sense that the pride in earthly greatness is meaningless, short-lived, and perishable. In conclusion, the poet presents his pessimistic ideas of earthly greatness in human life. Now, let's discuss another frequently asked questions in examination. Now listen the question. Write the summary of the poem in a sentence. Write the summary of the poem in a sentence. This type of question is asked sometimes in exam, where she can write few sentences, not more. Now listen the answer. The poem is ironical and describes the shortness and meaningless of earthly greatness. To be proud of earthly greatness is just vanity, because we are mortal, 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 and there is nothing stable in this world. Our greatness would last only for a short time. The poet says the powerful tusk of mastodons have changed into billiard ball, which is plaything. The sword of a great king, Charlemagne, has become rust. The powerful grizzly bear, whose embrace was very powerful, had changed into rug. The powerful statesman or general Julius Caesar is laying simply as a showpiece in the shelf. The powerful persons and animals of their time have been valueless after death. Now, listen the next question. What are the different examples? What are the different examples used by the poet to show the vanity of earthly greatness? Now listen the answer. The poet, author, guitarman has presented the main four examples of powerful persons and animals to show the vanity of earthly greatness. The tusk of mastodon, hog of grizzly bear, the sword of Charlemagne, and the great Julius Caesar are the examples which are presented in the poem to excessive pride of these things. But in the course of time,
these all have been changed. The tusks of mastodon, which were used in powerful fights, have become plaything. Everyone was afraid of hug of bear, but now people sit on the fur. The sword of Charlemagne, who won many battles, has rusted, and the great Julius Caesar, the powerful Roman statesman, but now his armless statue is kept in the shelf to make Rome beautiful. Now it's your time. Now be ready to give me the answer of the questions asked before starting the lesson. The first question was, what is kept in the shelf? What is kept in the shelf? Now give me the answer. The bust of great Julius Caesar is kept in the shelf. Good answer. Now the next question. What is changed into billiard balls? What is changed into billiard balls? The tusks of mastodons are changed into billiard balls. Okay, good. Absolutely correct answer. But TUSK means tusk. Okay, now it's the time for homework. अब पालो गृह कार्यको. Now listen the question. What is the main theme of the poem? What is the main theme of the poem? Write in your own words. Thank you, dear students. Today this much only. See you soon in the next program. Bye. युवराज गौतम सरलाई धन्यवाद। कार्यक्रम कस्तो लाग्यो त? आजको बसाई पक्कै सिकेमूलक बन्ने होला। कार्यक्रम सुन्दै प्रश्न तथा जिज्ञासा टिप्पणी गर्नुभएकै होला, होइन त? प्रश्न तथा जिज्ञासा अंग्रेजी सिके रेडियो कार्यक्रमको फेसबुक पेज @RADIO EDUCATION SPF को इनबक्समा र RADIO PROGRAM SPF @gmail.com मा पठाउन सक्नुहुनेछ। प्रश्न तथा जिज्ञासाको समाधान सहित थप सिकाइका लागि भोलिको कार्यक्रममा पुनः भेट हुनेछ। पठन पाठनको क्रममा कुनै जिज्ञासा भए निम्न ठेगानामा सम्पर्क गर्न सक्नुहुनेछ। ठेगाना र सम्पर्क टिप्न तयार हुनुहोस् है। ह्युमेन प्र्याक्टिस फाउन्डेसन फुङलिङ नगरपालिका 4 ताप्लेजुङ। फोन नम्बर 024416047। हवस् त, आगामी अङ्कमा पुनः भेट हुनेछ। म अम्बिका आङबाङ बिदा हुन्छु। नमस्ते। घरमै बसौँ, सुरक्षित रहौँ, रेडियो सुनौ र पढौँ। धन्यवाद।